datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke jempol. Nyari nggak usah banyak tanya, banyak cerita kita bukti siapa bakal benjol. Ngomong-ngomong kalau penendang. Nah, gue kaki gue. Keras banget kaki Pepe. Ayo. Ayo. Yang kejar. Iya. Pelan, PA. Gimana, Bang? Yang benar. Enteng tangannya ada ipar kurang aja. Ini, Bang, tabokin aja. Bercanda, Bun. Ayo, bercanda. Mulet. Ayo. Ini. Ayo. Ntar dulu ada yang duit enggak ya? Biru-biru nih. Sini. Enggak. Ponakan lu minta beli mainan, PA. Jalan nih.